Yini niyibukelayo le? Uthani? Ah, umkhokha. Nganifunda khona ukukhohlakala. Awufake izindaba lana, izindaba zesiZulu noma i-NCA sibona. Awuthi senza njani? Njengoba sengidlile uthathe lali plate lami lokudla ulimixe ekhishini. Lekelela umama wenu ukuthi ageze izitsha naye phela aphumule, akusimbongolo yenu umama wenu. Ususele mkhokha, ngithe ususele mkhokha, ususele mkhokha, ususele mkhokha. Yeah, Sipho uyazela lapho. Ma homework sowenzile. Akwawenzi. Oh. Yayibona into ezokufelisa mfana wami, ucinele imikhokha kodwa umsebenzi wakho wesikole uyakuhlula. A few moments later. The State of the Nation address marks the official start of the parliamentary program for the year ahead. The President's office has indicated that this year's address will be a significant one as the country marks 30 years of democracy. For more on that, we're joined via Teams by political analyst Dr. Metji Makgoba. Doctor, good afternoon and thank you very much for your time. Good afternoon. Now, it's a pleasure to have you with us. So, SONA, Doctor, as we know it, is a platform for the President to take us through his key policy objectives.